Хъӕууон хӕдзарады министрад дарддӕр йӕ цӕст дары фермӕтӕм ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыцы амалхъом адӕммӕ. Ӕппӕты хуыздӕртӕм цӕттӕ сты гранттӕй фӕкӕсынмӕ, фенынмӕ ӕмӕ сын сӕ архайдимӕ базонгӕ уӕвыны нысанимӕ хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег уыд Ӕрыдоны районы. Бабӕрӕг кодта цалдӕр фермӕйы. Нӕ уацхӕссӕгмӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Ацы хӕдзарады ставд фӕткъуытӕй уӕлдай ма зайы чылауитӕ, атъамитӕ, нектаринтӕ, къабуска, картоф ӕмӕ цӕхӕра. Ныр 35 азы фермерон хӕдзарад Кардио фӕлхасгӕнджыты ӕфсады экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд продукци. Халсартӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ апарахат сты 400 гектарыл. Ӕрӕджы сын фӕзынд дыргъӕмбырдгӕнӕн дӕр. Фермертӕ йӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй сарӕзтой. Гогаты Асланбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй фаг хъӕууон хӕдзарады продукци уадзынц. Ӕрмӕст бакусын хъӕуы сӕ уӕй кӕныныл. Ӕрӕджы кусӕг балцы рӕстӕг хӕдзарад Кардио бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министр. Ӕдӕппӕтӕй ӕркаст паддзахадон грант райсыны конкурсмӕ курдиат бадӕттын кӕмӕн у, ахӕм фондз фермӕйы. Зӕгъӕм, фарон гранттӕ райстой ӕрмӕстдӕр хъармгӕнӕн ӕмӕ кӕсагдарӕн хӕдзарад. Фарон нӕм баззад бирӕ къабуска, уый размӕ цӕхӕра, ацы аз картоф. Ӕрмӕст мӕм мӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕм дӕр. Кӕм сӕ ӕрымбырд кӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕм бакусӕм, уый дӕр нӕм нӕй. Хӕдзарӕдтӕн сӕ бон канд гранттӕ райсын нӕу, ис ма льготӕтӕм гӕсгӕ ӕхца ӕфстау райсын. Профилон министрад ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон банк цалдӕр азы ӕххӕст кӕнынц фермертӕн ӕххуысы программӕ. Ахӕм ӕмгуыстад ӕмӕ ӕххуыс дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, уымӕ гӕсгӕ амалхъом адӕмимӕ кусынц дарддӕр дӕр. Йӕ дон уалдзӕгмӕ иннӕ аз ацы аз гранттимӕ гыццыл фӕкъуылымпы стӕм, ӕгӕр фӕстиау сӕ радтам. Иннӕ аз мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бакӕнын хъӕуы афтӕ, мӕ уый тыххӕй тӕккӕ зилӕм, мах тӕккӕ иннӕ азмӕ цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй иннӕ аз ёсы гранттӕ, ёсы ххуысдзинад нӕ бон республикӕйы банчы уылты бюджеты уылты цы бакӕнӕм, уыдон рагуалдзӕг куыд бакӕнӕм. Ацы аз гранттӕн радих кодтой 172 милуан сомы, иннӕ аз фӕфылдӕр уыдзӕн 270 милуан сомы онг. Профилон ведомствоты куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фермӕтӕ иннӕ азы разӕнгарддӕрӕй кусдзысты. Сӕ ныфс дарынц, 2009 азмӕ бӕркадджын тыллӕг кӕй сисдзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.